Yeah, say hi, tita. Say hi, mama. Ang pugi naman. Big. Say hi, mama. Wave your hand. Mabay na lang tanyo. New there in the car. There in the car have new. Guy, may tae na yan dyan. Ipakuha pa. Hala, may natulo pa sa kanya. Blue, ano yan? Yung tinta. Sinulatan niya po ng ano. Tara na, let's go to Tita Gianna. That's habi iwiw na. Ipadukot ko. Dati rin na yan. May pupo na yan. Pupo. Yung laruan niya, nalaglag man. Tara na, let's Tita o, Car o. Tara na, bye-bye na, bye-bye. Ay, may iwiw na yan. Anong gagawin natin dyan? Jennifer, baka biglang tatakbo. Wala na si Tita. Tara na. Alisin na, Ali. Ayun, o, Tita Jen. O, Tita Jen, give yun nyo. Wow! Kuhanin mo, Kyle. Bitbitin mo, Kyle. Ali, mauna na kami. Mauna na kami, Kang. Ali. Ali sound!